Wah, lesu nian, oi. Wah, segalo gawe ni dah. Kalu sudah nyuci, tinggal masak, nak makan ini. Ai, berijo lah. Eh, HP ni. Siapo nyari makan lemak lu? Uji kabar pacak mesen-mesen di HP ni lah. Jadi. Oi, ngapo, Mak? Mano kau ni? Sini. Jadi, kito kan duo beranak. Saiki abah kau berangkat. Kemano, Mak, abah? Nyari duit. Abah usir nian. Begawe mendep, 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 mendep. Nah, kata itu. Nah, makanan ini lah. Itu mesen ini, mak mano cara mesennyo, Kak Tuti? Pizza jagung. Ah, topping manis, bombay, oh, makanan. Keju. Mak, ado duit apo, Mak? Eh, kau ngecek ke mak kau. Mak kan ado duit. Abah kau berangkat kemaren, nak singit ke duitnyo. Yang ini, Mak? Ya Allah, 300, Jodi. Mahal, Jodi. Iyo, Mak berapo nyingit duit abah? Itu kayak gitu, kita cari lagi. Pizza sosis, topping, mayones. Mayones apo dio, Jodi? Mayones, Mak, yang putih-putih tu, nah. Cak apo dio? Dak usah lah, Mak. Dak pas untuk lidah Mak. Kan kito ni wong dusun, Mak. Kurang ajar lu ni, awak. Ayo, Mak. Pesan. Oke. Pesan. Yang mahal. Ah, wah, kelemak jadi kito. Abah kau ado sengaja. Alah, lamo yo, Jodi. Coba cek dulu. Cek dulu. Ah, ya, ampun. Ai, Mak, cak dak galak ojek ini ke dusun kito ni. Nah. Kado rumah kito ujung pulau, Mak, kito ni miskin nian. Ya, bebek, tak kau berangkat situ. Nak berangkat, mano duitnyo, Mak? Aduh, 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 aduh. Setinggal. Nah, nah, duitnyo nah. Oi, Mak ni banyak nian nyimpen duit abah. Lah, kau ini, anu sudah pintar jadi umak ni, oi. Coba kau belilah sejangan lamo igo. Iyo. Jangan mantep-mantep sano. Motor becapan, Mak. Duit inilah gunoi. Oi, kau ni kan kau ni. Bebecak, oi, gerobak ado naek, melu sapo bae, cepet lagi. Naik gerobak, Mak? Gerobak borok sampai gile dah. Naik gerobak, eh? Ya, ya, ya. Ado nian? Ya. Oke, Mak. Lancang kau, kau kurus dikit badan kau. Ya Allah, lah nak sejam budak itu berangkat dah. Assalamualaikum, Mak. Salam. Nah, ini, Mak. Mano jadi dah? Mano kau ni? Makan lemak tadi kita. Makan lemak, Mak. Ngari duit abah. Ai, dah, dak apo-apo lah, abah kado sekali ngajak, eh, pacak ambek bae, kita beduo makan. Jadi, salah dak pesenan kau ni? Kan tadi tu ado mayones, ado sosis, ado bombay. Hah? Ini katek, ini namonyo tebek. Kau tu salah, ini lah kau dah, kau ni memalukan. Ini tebek. Tebek tu tak ado gendum, yo, telok. Jadi tebek, men aku bae pacak buatnyo. Nah, kau. Beli mahal-mahal. Tadi aku nunjuk ke di Mang Daud, cak ini gambarnyo. Ah, dikasih cak itu. Budi ke wong jadi rai kau ni dah. Tukar, tukar, tukar. Ah, tukar, eh? Tukar, Mak. Ya Allah, perut lapar dia. Ih, anak ini malu-malu ni anak. Yo, nak tukar ke? Ya, tukar. Ngapo, Mak, senge-senge ni? Jadi, jadi. Kebalik. Ya Allah, ni. Buka tu bener-bener makonyo. Ya. Udah. Salam, Mek, ni, ya. Ya. Makan dulu.